uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi. Dushigaje iminota 2 tukinjira mu mwaka wa 2024. Uyu mwaka wa 2024 ijambo Imana yaduhaye ni Amonse ibice 9 umurongo wa 11. Mu Cyongereza umwaka wacu witwa Restore and Rebuild. Kweguka cyangwa se kuzamuka, gusana, guhaguruka no kongera kubaka no kongera gusana. Uyu mwaka wa 2024 Imana igiye kuguhembura, Imana igiye kukubaka, Imana igiye kugusana. Iravuze ngo nzongera kukubaka